shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni, July shata 14 ya laban bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata 3 ta si ai shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum e yungwi shawam hkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 20 kaw nna 24. Dai shaloi, shi a magam bungli lamik kumla, malaw maga galaw dan ai mare ni myit malai n lu ma ai majaw, daru let tsun wu ai gaw, O Korazin e, nang dingnye lu ndai; Betsaida e, nang dingnye lu ndai. Kaning rai nme law, nang hpe dan ai magam bungli ni hpe Tira hte Sidun mare yan hta galaw dan lu taw gaw, dai mare yan gaw moi moi e pyi lachyip nba hte dap hta e myit malai lu na manu ai. Korazin hte Betsaida mare yan hta naw chyamai na mara ai. Nang Kaperna-um mare e, lamu du hkra shawt la hkrum na n ni? Ngarai mung du hkra jahkrat kau ai she nang hkrum na ndai. Kaning rai nme law, nang hta galaw dan ai magam bungli ni hpe Sodom mare hta galaw dan taw gaw, dai mare gaw dai ni du hkra grin nga na ra ai. Dai majaw, nanhte hpe ngai tsun made ga, tara dara ai nhtoi shani hta Sodom buga gaw nang hta naw chyamai na ra ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi e, myit malai n lu ai mare ni hpe shadum ai lam na la lu ga ai. Anhte ni Galilea mare hta n nga ai rai timung, Karai Kasang a tsawra myit hpe sakramentu hku nna, chyum mungga hku nna, bai kaga masha ni a matsan dum lama ai lam ni hku nna lu la ai hte, Wenyi a shadut ya ai chyeju ni a marang e hkam la lu nga ga ai. Rai timung, dai chyeju ni hpe manu n shadan, myit malai lu hkra mung n shakut ga ai. Prat hpe galai shai ai lam n nga, nga pyaw len taw nga ai gaw, wunli n lu nna, Madu Yesu gaw anhte hpe jahkrit kajawng ai hku n rai ti pyi, shi Madu a chyeju hkam la nga ai rai timung, dai chyeju ni a matu lit kaba nga ga ai hpe chye na ra ga ai. Shiga madat ai nu wa hpunau ni e, Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law hkam la lu ding yang gaw, dai chyeju lu la ai hkrun lam hta grau nna, shagrit shanem ai hte mai kaja lam ni de galai shai nga na matu lit nan nga nga ga ai re. Karai Kasang jaw ya nga ai shani shagu na shaman chyeju ni hpe chyeju dum chye ai hte, Madu a kaja ai Wenyi prat hkrum lam a matu ngang kang sa let, shi Madu hpe chyeju htang nga sa chye ra ga ai law. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe tsun galai ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e, lai wa sai lamang hta tsun galen ya ai, ga sadi sum hkam ai, jau mama brada uhpung ni kaw ginhtan da lu ai, chye si laika buk htuk shapraw lu ai lam hte seng na, naw ngam nga ai mabyin lam ni hpe bai tsun galen ya na nngai. Shing rai, ndai chye si laika buk hpe, 1998 ning hta shawng nnan hpaw ginhtan woi awn ai wa gaw, De La Sa brada rai nga ai, Brada Lukas Chyi Teng rai nna, shi gaw lit hkam hku nna grai galu kaba awng dang hkra, tut na galaw la lu na matu, mama Nawrin hpe bai ta gindun jat la let galaw gunhpai lu ai rai nga ai. 2000 ning kaw na 2001 shaning hta Franciscan mama Sitsa Kale hku na mung, ndai chye si laika buk dip shapraw ai a ningbaw hku na lit la let, malawm hku nna mama Paulin hpe bai bang la ai rai nga ai. Saint Francis Xavier Brada Dennis hku na mung ndai ten hta laika ni hpe computer hte ka kayat ai lam ni hpe lit la ai. U Chyaw Myin hku na mung laika gale ya ai lam ni hpe lit la galaw gunhpai mat wa ai. Tut nna 2002 ning hta ndai laika dip shapraw ai hpung nnan hpe bai lata la ai shaloi, Franciscan mama Kale hku nna lit hkam, mama Susila hku nna computer hte laika ka kayat ai. U Chyaw Myin hku na mung laika ka gale ai lam ni hpe matut nna lit la let galaw gunhpai mat wa ai. 2003 kaw na 2004 ning hta Saint Aloysius mama uhpung kaw nna mama Jenny gaw matut nna ndai lit magam hpe gunhpai mat wa ai. Saint Francis Xavier Brother Christopher gaw computer hpe lit la nna, Saint Francis Xavier Brother Bonaventure A. Win hku na matut nna computer lit hpe la ai. Sara Chyaw Myin hku na sha laika ka gale lam ni hpe lit la let gunhpai mat wa ai. Matut nna 2005 kaw na 2007 ning hta e ndai chye si laika hpe e shawng nnan woi hpaw ninghtan ai Brother Lucas Chyi Teng hku nna kalang mi bai lit la let, Brother Bonaventure A. Win computer hte laika ka, Sara Chyaw Myin laika ka gale ai lam ni hpe matut manoi rai nna galaw gunhpai mat wa ai. 2008 ning kaw na 2010 ning pran hta Mama Lucy Win lit la let, Brother Bonaventure A. Win hku na lam shagu hta ra mara mahkra hpe lit la galaw gunhpai mat wa ai. 2011 kaw na 2012 ning pran hta Mama Rose Yi Yi Htun lit la mat wa ai. 2012 ning kaw na 15 ning laman hta Mama Agnes Pia-Tu matut nna lit la gunhpai mat wa ai. 2016 ning kaw na 18 ning pran hta Saint Joseph Mama Dennis Jatawng matut nna lit la woi awn galaw sa ai. 2019 ning kaw na 2021 ning hta Saint Francis Xavier Mama uhpung kaw na Mama Eugenie Petronilla hku na lit la galaw sa mat let, Sister Mary Ann Sulahtwe Saint Francis Xavier Mama uhpung kaw na mama hte ta gindun let lit la galaw sa mat wa ai. 2020 ning July shata hta ndai chye si laika hpe hpang jahtum hku na galaw shapraw mat wa ai. Hpang e rai yang CRCM website ngu website hta e bai mai hti la hkra gin shalat ya ai. 2020 ning hta e rai yang, chye si Facebook laika man hpe e 2019 ning November shata 15 ya shani hta e hpaw nhtan let, online laika man hku nna, Saint Francis Xavier Mama Gaing kaw na Mama Eugenie Petronilla hte e Sister Mary Ann Sulahtwe shan a lakhtak hta e, ndai zawn rai online hku na hti lu na matu, matut gin shalat galai shai wa lu sai rai nga ai. Shing rai yang, laika hti ai ni yawng mung, ndai online hku na shang hti mat wa sai rai nga ai. Bai 2022 ning kaw na 2024 ning du hkra, Mama Benedetta Myan Ning Ngwi hku na CRCM website hte e chye si Myanmar Facebook a ningbaw lit hpe e la nna, Mama Sabina La Yi Win hte e ta gindun galaw let lit la galaw gunhpai mat wa ai rai nga ai. 2023 ning hta e ndai chye si laika buk htuk shapraw ai shaning 25 ning hpring ai gumhpraw Jubilee mung du mat sai rai nga ai. Shing rai, ndai chye si laika buk htuk shapraw ai shaning 25 ning a masat dingsat hku nna, Myanmar mungdan ting hta e ga sadi masum hkam Catholic jau mama Brother Uhpung ni a chye tsi laika buk htuk shapraw ai lam, 25 ning hpring ai Jubilee masat dingsat hku nna, ndai laika buk magazine hpe e htuk shapraw ai mung rai nga ai. Ndai gumhpraw Jubilee 25 ning hpring Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw, shiga madat nga ai ni yawng a ntsa hta a mung, chye tsi laika hpe e mari hti ai, online website hkan e shang hti ai ni yawng a ntsa hta e mung, Jubilee shaman chyeju hkam la lu u ga, ngu yawng hpe akyu hpyi shaman dat ya let, lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai tsun ginlen ya na nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu ra hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawng Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra hkungga ai kanu kawa ni e, dai ni anhte shinggyim masha ni hte sadi dung kangka tengman tsawra myit rawng ai ni hkrai gaw rai na re, ngu shadu ai. Ya gaw atsawm she myit yu ga nga yang, shinggyim masha ni a prat hkrun lam ni wa, mauhpa yawn hpa, mungkan shingra galai shai wa na kun, shinggyim masha ni a myit jasat sat lawat ni mung yawng moi na hte nbung shai mat wa sai. Shada da tsawra myit rawng let Karai Kasang hpe myit dum let sak hkrung hkawm sa ga ngu yawng hpe tsun n-gun jaw mayu nngai. Bai, ya ten hta, manmaw hpyen man maga de n sim n sa, dakring dalang rai shakut nga ai anhte a kashu kasha, kanau kasha ni a ntsa, Wa Karai Kasang bau sim kawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Dai ni anhte shinggyim masha ni, masha wa a shingma hta mam ting sha ai masha ni, manang wa a n-gun hka dum jahpu manu di sha ai shinggyim masha ni, ya yang ga sau de ja gumhpraw tam sha ai masha law, rai yang, lauban ni bungli galaw na masha tam shangun jang, lapran kaw masha shaga ai ni, masha langai hpe Miwa gumhpraw 300 pyi sha ma ai. Dai n lu jang, bungli mung n lu galaw ai, lama na gumhpraw n jaw ai sha bungli galaw ai rai yang, dai masha hpe sumla dem la ai lam ni galaw ma ai. Nkau ni gaw lauban ni n chye ai lapran kaw gumhpraw di sha ai lam galaw ai. Dai zawn manang wa a n-gun atsam, jahpu manu di sha ai masha ni hpe mai byin yang gaw ahkyak la ra ai. Bungli galaw ai gumhpraw ni n jaw re ai ni galaw ma ai. Masha ntsa maw lu maw sha re ai ni, nang manang wa hpe maw sha na, na a prat dinghku rawt jat wa na n re hpe, galoi mung myit dum let i, mai kaja ai hkun nna, tinang shada karum shingtau hkat ga nga nna, tsun shadum dat ai lam shana dat nga ai. Lashu Sara Ginwang, Loi Hkam Jau Ginwang Nam Hkai mare hta shanu nga ai Sara Petru Jasham Ladoi gaw, shawng nnan lang rai timung, shapoi ya ai lamang ni hpe i, grai myit ra sharawng awng ai hte hkap ala madat n-gun jaw nga ai lam shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkai Jau Ginwang, Zaudum Nawng Leng, Mawhan Lawk masum kaw nga lai wa nna, ya ten Munggu Jau Aseng, Munggu Lawk 6, Hpau Jung Pa mare kaw shanu nga ai Hpungtau Pawlu Malang Tulum gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn dat nngai. RVA de matut hkai lu hkra, hkring dat jaw ya ai kanau kanam, sumlut rai seng hpe mung grai chyeju dum ai. Laika ka ai hta shawng n hkaja ai sha, n hti n htang ka kau dat ai rai timung, RVA magam gun ni atsawm sha hti shalai ya majaw, grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, shiga madat ni kawn, kanu kawa poi a matu laksan hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe, yungwi shadang hpaw la kamhpang mahkawn da ai, Nu Hkrap Let Htingga Gun ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Brang Kadung Jaw Ginwang, San Pawlu shara ninghtawng Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw Panghkak jau aseng, RC camp kaw shanu nga ai Jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, July 26 ya shani na kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum ai hte, anau ni a chyeju madu Chyinghkai nu, Maria nang zing kaw lum, asak lu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngai kasha akyu hpyi ya dat ai. Bai nna, mungkan ting na kanu kawa ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja asak lu nga mu ga ngu, yawng hpe akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn da nga ai. Shawng de Mali Hkrang wa lawng, Lanau Hkang mare kaw nga lai wa nna, ya Waimaw jau aseng mahkaw yang hkan nan lawk kaw shanu nga ai Lucia Sai Jan Nu kaw nna, anau ni a tsawra dik ai chyeju madu Chyinghkai wa, Htawma Salang Sai Kum Awn, lai wa sai ten machyi makaw amyu myu hkrum lai wa rai tim, Madu Karai Kasang wa chyeju majaw, mai tsai hkam kaja wa nna, dai ni du hkra anau ni hpe lam woi madun ya lu ai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai hte, matut nna anau ni a tsawra dik ai Chyinghkai wa, grau nna asak lu ngwipyaw hkam kaja let, anau ni hte shaning ten law law arau nga lu ga matu, myit dum let, kanu kawa poi nhtoi a matu, laksan myit dum kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, July 26 ya shani na kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, anau ni hpe shangai shaprat bau maga da nna, n nga mat wa sai, tsawra dik ai, chyeju madu Chyinghkai nu yan wa, Salang Mahaw Gambung hte, Jan Tangbau Sayang Yan na Wenyi, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hte ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta, bansa ning ngai nga lu mu ga matu, ngai kasha myit dum kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Kutkai jau aseng, Jat Jai Yang mare hta nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw shanu nga ai Maria Zinghang Roi Lum kaw nna, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Hupyet Jat Jai Yang mare hta shanu nga ai chyeju madu Chyinghkai nu yan wa, ngwipyaw hkam kaja asak lu nga mu ga, ngai kasha nu yan wa chyeju hpe n lu htang ai rai tim, Karai Kasang tutnawng bausi makawp maga ya nga u ga, mungkan ting na kanu kawa ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, laksan myit dum let, kanu kawa poi nhtoi a matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Agnes Mahaw Kainan hte Maria Zinghang Roi Lum yan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Nu Hkrap Let Htingga Gun ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. shagu myit rwi pru, chyinghkai nu a chyeju galoi lu shang na ta, ngai kaji jan hta, hku hku tim nu gaw kawsi hkam, nu tsawra chyinghkai nu, sak hkrung ngwi pyaw n ga, nu a kasha gyit ya nga na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.